Datai ngagai anak lapar. Jesus meh mata ai ti idup. Sapa ngagai iya enda aus. Jesus meh Raja. Semina Jesus, Jesus ti meri pengidup ari suba diatu belama iya. Semina Jesus, Jesus Tuhan ku ti idup ari suba diatu belama iya. Jesus meh roti pengidup. Sapa datai ngagai anak lapar. Jesus meh mata ai ti idup. Sapa ngagai iya enda aus. Jesus meh Raja. Semina Jesus, Jesus ti meri pengidup ari suba diatu belama iya. Semina Jesus, Jesus Tuhan ku ti idup ari suba diatu belama iya. Ari suba diatu belama iya. Haleluya semua. Selamat pagi. Amen. Haleluya. Aku nemu kita uh, diatu kita deka uh, bersyukur dengan berterima kasih ke nuan Tuhan laban pagi tu uh, ngagai kita ke benung ninga gempuru online kami. Amen. Haleluya. Nama berita kita semua. Pasti kita uh, semua udah dani magang. Amen. Aram kita nyediaka diri deka besampi. Serahka semua jaga Tuhan. Amen. Haleluya. Oh ya rabashika rabashandai. Haleluya Yesus. Oh Tuhan, oh ya Apai, baka ke pagi tu ya Tuhan Yesus. Kami deka beterima kasih ngagai Nuan Tuhan laban Nuan udah meri berkat dalam hidup kami ya Tuhan. Nuan udah meri kami pengerai baka ke minggu tu ya Tuhan Yesus. O Tuhan, o Ya Apai, baka ke pagi tu, ya Tuhan Yesus, minta Nuan terus ngiring kami, ya Tuhan, deka ninga gempuru online, ya Tuhan Yesus. Awakka kami tu deka ninga jaku Nuan, ya Tuhan. O Tuhan, o Ya Apai, kami deka beterima kasih enggau Nya Tuhan, laban Nuan selalu enggau kami, ya Tuhan Yesus. O Tuhan, o Ya Apai, berkat kami, berkat kami semua utai ke digaga kami baka ke sehari tu, ya Tuhan. O Tuhan, o Ya Apai. Enggau tu, ya Tuhan, kami deka engkah puji enggau sembah kami ba jari Nuan, Tuhan Yesus. Di dalam nama Tuhan Yesus ti berkuasa kami udah besampi. Amen. Haleluya. Amen. Kitai deka betemu baru. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Kita betemu baru. Kita bertemu baru. Ka muji Tuhan. Kita bertemu baru. Dalam pengerindu. Utai manah deka nyadi laban Tuhan bisi ditu. Kita bertemu baru. Ka muji Tuhan. Ka muji Tuhan. Sekali lagi kita bertemu baru. Kita bertemu baru. Ka muji Tuhan. Kita bertemu baru. Dalam pengerindu. Dalam pengerindu. Utai manah deka nyadi laban Tuhan bisi ditu. Kita bertemu baru. Ka muji Tuhan. Kita bertemu baru. Kita bertemu baru. Amen. Haleluya. Ka muji Tuhan. Kita bertemu baru. Dalam pengerindu. Utai manah. Utai manah deka nyadi laban Tuhan bisi ditu. Kita bertemu baru. Ka muji Tuhan. Ka muji Tuhan. Amen. Haleluya. Lebih dari pemenang. Lebih dari pemenang dalam segala perkara. Bisa dikalahkan oleh kuasa darahnya. Jika Tuhan di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih. Kita lebih dari pemenang. Kita lebih dari pemenang. Amen. Lebih dari pemenang dalam segala perkara. Iblis telah dikalahkan. Iblis telah dikalahkan oleh kuasa darahnya. Jika Tuhan di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang. Semua katakan haleluya. Haleluya. Katakanlah panjinya, Yesus Raja segala raja. Haleluya. Haleluya. Pastilah gerejanya kita lebih, lebih dari pemenang. Sekali lagi, lebih dari pemenang. Lebih dari pemenang dalam segala perkara. Iblis telah dikalahkan. Iblis telah dikalahkan oleh kuasa darahnya. Jika Tuhan di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang. Haleluya. Haleluya. Kibarkanlah panjinya, Yesus Raja segala raja. Haleluya. Haleluya. Pastilah gerejanya kita lebih, lebih dari pemenang. Haleluya. Haleluya. Kibarkanlah panjinya, Yesus Raja segala raja. Haleluya. Haleluya. Pastilah gerejanya kita. Kita lebih, lebih dari pemenang. Kita lebih, kita lebih, lebih dari pemenang. Kita lebih, lebih dari pemenang. Amen. Haleluya. Lebih, lebih dari pemenang. Oh, amen. Haleluya. Lebih dari pemenang. Amen. Haleluya. Oh ya, basya, basya. Oh ya, rabashika, rabasha. Oh ya, rabashika, rabasha. Oh, Tuhan, oh ya Bapa. Di saat ini ya Tuhan, kami ingin hadir kehadiran Engkau ya Tuhan Yesus. Oh ya, pasti Engkau yang setia ya Tuhan. Kau Allah yang setia, Oh Bapa mulia, kasih-Mu besar Tuhan, Kau pulihkan hidupku, Kaulah harapanku, Kaulah harapanku, hidupku dalam-Mu. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan, Kau selamatkan hidupku. Apa kan ku balas segala kebaikan-Mu? Segenap hatiku menyembah-Mu Yesus, aku bersyukur padamu selamanya. Amin. Haleluya. Oh, ya Rabashikarabashana. Oh, Kau Allah yang setia, Bapa yang mulia, kasih-Mu besar, kasih-Mu besar Tuhan, Kau pulihkan hidupku, Kaulah harapanku, hidupku dalam-Mu. Terima kasih Tuhan, terima kasih Tuhan, Kau selamatkan hidupku, selamatkan hidupku. Dengan apa kan ku balas segala kebaikan-Mu? Segenap hatiku menyembah-Mu Yesus, aku bersyukur padamu. Dengan apa kan ku balas segala kebaikan-Mu? Segenap hatiku menyembah-Mu Yesus, aku bersyukur padamu. Dengan apa kan ku balas Segala kebaikanmu. Segenap hatiku menyembahmu, Yesus. Ku bersyukur padamu. Dengan apa kan ku balas segala kebaikanmu? Segenap hatiku, segenap hatiku menyembahmu, Yesus. Ku bersyukur padamu selamanya. Oh, selamanya kasihmu, ya Tuhan. Oh, kau dimuliakan. Oh, namamu yang tertinggi, ya Tuhan. Oh, amen, haleluya. Oh, kau ya Tuhan, namamu yang tertinggi. Ku kan nyembah Nuan, Tuhan. Oh, amen, haleluya. Oh, menyembah. Ku nyembah Nuan, Tuhan. Ku nyembah Nuan, Tuhan. Ku puji ngemesai ke nama Nuan. Ku nyembah Nuan, Tuhan. Ku nyembah Nuan, Tuhan. Ku puji ngemesai ke nama Nuan. Amen. Tuhan meh Tuhanku. Tuhan meh Rajaku. Tuhan meh dimulia di dunia ngau di syurga. Ku nyembah, ku nyembah Nuan, Tuhan. Ku nyembah Nuan, Tuhan. Ku muji ngemesai ke nama Nuan. Ku nyembah Nuan, Tuhan. Ku nyembah Nuan, Tuhan. Ku puji ngemesai ke nama Nuan. Ku nyembah Nuan, Tuhan. Ku nyembah Nuan, Tuhan. Ku nyembah Nuan, Tuhan. Ku puji, ku puji ngemesai ke nama Nuan. Ku nyembah Nuan, Tuhan. Ku nyembah Nuan, Tuhan. Ku puji ngemesai ke nama Nuan. Ku puji, ku puji ngemesai ke nama Nuan. Ku puji ngemesai ke nama Nuan. Oh, ngemesai ke nama Nuan. Oh, nama Nuan patut dipuji, Tuhan. Kami kan ngemesai ke nama Nuan. Oh ya Rabashik Rabashadai, haleluya Yesus. Oh Tuhan, oh ya Apai. Maka kepagi itu, ya Tuhan Yesus, kami udah muji nyembah Nuan, Tuhan. Minta Tuhan berkat kami, ya Tuhan. Gempuru online kami ya Tuhan Yesus. Ngagai sida ke penuh ninga ya Tuhan Yesus ari jauh. Enda ngira dini dau alai sida ya Tuhan. Awak ke berkat nuan terus sampai ke sida ya Tuhan Yesus. Oh ya Rabashi Karabashanda berkat meh gempuru online kami ya Tuhan. Ari awal sampai akhir ya Tuhan Yesus. Berekat meh jaku nuan Tuhan ti deka disampaika Tuhan Yesus. Arap ya Tuhan Yesus. Minta berkat ari nuan Tuhan ke kami ya Tuhan. Oh Tuhan oh ya Apai. Baka ke pagi tu ya Tuhan Yesus. Kami deka besampi ya Tuhan Yesus. Awak ke nuan terus ngiring kami dalam jalai nuan Tuhan. Oh Tuhan, oh ya Apai, enggau tu ya Tuhan, kami deka nyerahka gempuru orang kami enggau jaku nuan Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus ti bekuasa kami udah besampi. Semua madah. Amin. Haleluya. Puji Tuhan. Amen. Haleluya. Amen. Shalom, selamat pagi, selamat hari Minggu ngagai semua anak-anak Tuhan pia mega ngagai menyadi ibu aya ini aki di dalam nama Tuhan Jesus. Pagi tu kitai ulih gempuru sekali baru ba gempuru online kitai di rumah kitai. Nyadi aku pechaya semua kitai dalam nama tu dalam keadaan ti gerai pia mega pengidup semengat kitai mega menyadi ukai mina tubuh badan kitai aja ukai semina tubuh kitai aja patut gerai tang semengat kitai patut gerai mega. Nya alai ke pagi tu menyadi aku deka mai kitai meratika jaku Tuhan. Tang sebedau nya aram kitai besampi nyerahka jam tu ngagai jari Allah Taala. Besampi kitai. Allah Taala Apai kami Tuhan Jesus Kristus. Pagi tu Tuhan kami datai ngagai Nuan, kami deka muji Nuan, kami deka nyembah Nuan. O Tuhan, pagi tu kami ninga ke jaku Nuan. Awak ke jaku Nuan tu Tuhan meri kami pengering, meri kami peransang sereta Meri kami jaku ajar, jaku lalau, jaku tangkan, jaku pesan. Awak kami ulih nengah pengidup kami tu Tuhan, ngasika Nuan pengidup ti dikedeka Nuan Tuhan Jesus, ti ngerinduka ati Nuan. Nya alai Tuhan, kami nyerahka diri kami, semengat kami, beri meh kami Tuhan penemu, awak kami ulih merati, ulih meretika, ulih nemu jaku Nuan enggau lebih. Dalam agi. Pia mega ngagai aku ti deka mai jaku nuan tu Tuhan awak nuan nata ngiri mulut aku enggau kuasa nuan. Awak aku utai ti pansut ari mulut aku Tuhan iya nya utai ti kedeka nuan. Nya alai Tuhan aku nyerahka jam tu ngagai jari nuan dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Amin. Jadi menyadi ke pagi tu aku deka mai kitai beratika ya jaku Tuhan dalam James, dalam bup James, Saint James. Tang sebedau nya jadi aku ka nanya kitai semua. Enti kita beli utai, tau kita meli TV, tauka meli radio, tauka meli telipun, tauka kita meli mesin basu tauka nama aja utai ke bukai. Nyadi enti kita meli nya menyadi indah di ba DIY ba Super Save. Sebedau kitai meli nya madik menyadi semua, kitai mesti deka nama? Nguji ke nya dulu. Kitai mesti nguji nya. Oh, aku ka meli tu ku kitai. Uji, ulih cuba kita ulih uji tu ai. Jadi dia tentu kita deka nguji tanya. Laban kita lagi kenal lah kita meli, udah dibayar, dia nya datai di rumah ngai nyadi dikena. Ngai nyadi kenya ne menyadi. Nya alai sebedau kita mai utai nya pulai tauka sebedau kita mayar utai nya tauka bisi sekeda entara bayar dulu baru ulih diuji. Enda? Baru ulih diuji kita deka meda iya manah tauka enda. Nya alai kita enggai nak nguji utai ti dibeli kita. Baka aku hari hari tiga tu tadi meli gitar. Jadi main dulu ninga ke munyi iya dulu. Aku nanya baka ni tu bos manah? Iya madah manah. Aku peninga munyi gitar nya manah. Utai nya mesti ka diuji kita dulu. Nya baru kita deka meli nya. Tang pagi tu menyadi aku deka bejaku ke pasal penguji. Nah, penguji. Nya alai pagi tu tajuk khotbah aku iya nya bulih berkat dalam penguji. Bulih berkat dalam penguji. Dalam bup James, Saint James bab ti kesatu ayat kedua ngagai kelapan. Ngagai ayat 12 ngagai 15. Jadi menyadi kitai deka meda keni ke kitai bulih berkat dalam penguji tu. Penguji. Bisi penguji, eh bisi berkat dalam penguji. Keni kitai tau bulih berkat nya, lalu nama berkat nya. Nya alai ke pagi tu aram kitai terus enggau gempuru tu ninga nama utai ti deka dipeda kitai, deka ditemuka kitai, awakka kitai bulih berkat dalam penguji tiap-tiap iku kitai. Aram kitai meda bup Saint James bab ti kesatu. Kita ke bisi bup kudus, aram kitai sama muka bup kudus kitai. Anang enu nganti enu bedebu bup kudus kitai laban lama udah enda ke gereja enda muka bup kudus. Tang pagi tu aram kitai muka bup kudus kitai. James 1 ayat kedua ngagai kelapan. Menyadi, lebuh kita dituntung mayuh macham penguji, kita patut gaga ati. Laban kita nemu lebuh pengarap kita diuji, iya ngadaka ati ti tan. Lalu awakka ati ti tan nya nembuka pengawa iya, ngambika kita nyadi orang ke besai tuai sereta nyadi pemadu badas, nadai kurang utai. Enti kita nadai penemu-dalam, pinta ngagai Allah Taala ke meri enggau gerah mudah sereta enda mansik penyalai. Lalu utai nya deka diberi ngagai kita. Tang pinta ngena pengarap enggau ati ti enda kakang, laban orang ke kakang ati nya baka gelumbang ti ditasik ti dipuput lalu dikebuka ribut. Orang nya enda tau ngarapka diri deka nerima sebarang utai ari Tuhan, laban iya ati dua ati tiga, enda tetap ati dalam semua utai ti dikereja iya. Ayat ke-12 ngagai ke-15. Beberekat meh orang ti orang ke tan natka penguji, laban lebuh iya tan diuji, iya deka nerima makuta pengidup ti disemayaka Tuhan ke orang ke rinduka iya. Orang ke kena laban penguji enda tau nyebut, Aku diuji Allah Taala, laban Allah Taala enda ulih diuji penyai, lalu Iya empu enda nguji orang. Tang kita diuji pengingin kita empu ti ngumpan lalu manjuk kitai. Udah nya lebuh pengingin nya udah ngandung, iya ngadaka dosa, lalu dosa lebuh iya udah chukup tuai ngadaka pemati. Nah, berekat dalam penguji. Ukai pengerindu dalam penguji, tang berekat dalam penguji. Ditu dalam bup James bab ti kesatu ayat ti kedua tadi, lebuh kita dituntung mayuh macham penguji. Nyadi rambau nya maya James ke nulih nulis bup tu, iya ke dibacha kitai tu tadi. Maya nya orang Kristian, orang ti arap diperinsa. Sida iya ngenatka mayuh macham penguji. Sida iya dipechat orang. Sida iya diperinsa orang. Bisi sekeda nya tadi dibunuh orang, dipumpung orang, dipenyati, dijamah enggau semua utai ke bukai. Tang, ditu James nulis tu ngagai orang ti arap maya nya. Iya madah, Lebuh kita dituntung mayuh macham penguji, kita patut gaga ati. Kati kitai menyadi ulih gaga ati dalam penguji? Nah, nama kebuah James nyebut tu? Laban iya nemu maya kitai bisi pengaga, pengaga ati, kitai deka bisi pengering. Jaku Tuhan nyebut, pengaga nya nyadika pengering. Nah. Jadi ditu lebuh kitai dituntung mayuh macham utai, penguji, kitai patut gaga ati. Ukai gaga ke ukai gaga ke penmerinsa, ukai gaga ke penusah, ukai gaga ke penguji. Ukai nya reti ko James ditu. Tang iya ngasuh kitai laban kitai patut nemu maya kitai di dalam penguji nya. Nya alai kitai enda enda tau enda nemu baka ni kitai napi penguji dalam pengidup kitai. Seng tang sebedau nya menyadi ba ba kesatu tu aku deka mai kitai nama penguji tu. Nyadi penguji tu bisi dua bengkah ti disebut dalam bup James tu. Nyadi penguji ti kesatu nya penguji ti datai ari penguji ti datai ari luar mensia tauka orang. Nyadi penderitaan, pemerinsa ti datai ari luar nya ukai ukai dalam kitai tang ari luar. Reti nya tadi pemerinsa ti datai ari luar, jaku jai orang, pemerinsa kitai, penusah kitai. Kitai ti dikemeli orang, kitai ti ditekan orang tauka nama-nama utai ke bukai ti ngemediska kitai, ti ngenusah kitai, penanggul. Penanggul ari orang, orang enggai meda kitai, orang enda rinduka kitai, orang nama begedika kitai, orang enggai begulai enggau kitai, tauka utai ke bukai ti meri tekanan dalam pengidup kitai. Penguji ti ngasuh kitai lemi semengat, penguji ti ngasuh kitai nama tu nuka beputus asa. Pemerinsa, penyakit, pemedis, penyakit bala anak kitai, penusah ti nuntung diri sebilik kitai. Nya penguji ti kesatu. Lalu penguji tu utai ti nama tu utai ti datai nuntung kitai nya, nya. Baka ke penguji datai ari Tuhan. Baka au. Laban penguji ti baka tu menyadi bisi asil ari penguji nya. Enti kitai tan ati, enti kitai liat ati maya kitai napi penguji nya, ku James. Nya alai kitai ulih gaga ati lebuh kitai nerima, lebuh kitai dituntung mayuh macham penguji. Mayuh macham penusah, mayuh macham pemerinsa. Tang ke pagi tu, ukai reti nya kitai patut besampi, Oh aku bisi penusah, haleluya. Ukai. Tang baka ni ko kitai napi penguji dalam pengidup kitai. Iya ke ti kesatu tu, penguji ti kesatu tu. Penguji ti datai ari luar kitai. Pemedis kitai, pemerinsa, penyakit tauka nama aja masalah duit ringgit kitai. Au tu penguji ti kesatu nya. Tang penguji ti kedua ditu menyadi penguji ti datai ari pengingin ati. Nah, ti kitai meda dalam ayat 12 ngagai 15 tadi. Nyadi ayat ke-13, Orang ke kena laban penguji enda tau nyebut, Aku diuji Allah Taala, laban Allah Taala enda ulih diuji penyai, lalu Iya empu enda ulih enda nguji orang. Tang kitai diuji pengingin kitai empu ti ngumpan lalu manjuk kitai. Udah nya lebuh pengingin nya udah ngandung, iya ngadaka dosa, lalu dosa lebuh iya udah chukup tuai ngadaka pemati. Nah. Ditu, penguji ti kedua tu datai ari pengingin ati kitai. Nyadi enti kitai labuh dalam penguji tu, reti nya kitai dipanjuk. Kitai enda ulih madah, Oh, tu penguji datai ari Tuhan. Oh, tu takdir ku kitai. Oh, tu udah atur Tuhan. Menyadi, tu ukai atur Tuhan. Tang penguji nya tadi ketegal kitai enda napi, kitai enda ngalahka penguji nya, kitai enda ngalahka pengingin ati nya tadi, nya ukai salah Tuhan. Ukai Tuhan ti meri penguji ti jai nya, tang pengingin ati nuan empu. Tang pengingin kitai, pengering kitai, pengering semengat kitai ti ngujungka kitai teparuk, ti ngujungka kitai. Labuh. Nah, tu penguji ti kedua menyadi. Nya penguji ukai datai ari orang bukai. Penguji ukai datai ari penusah ngelingi kitai, tang ari kitai empu. Pengingin ati kitai, baka pengingin ati kitai deka ngereja dosa. Baka baka chunto nya tadi. Kitai alah laban kitai pedis ati. Ha? Kitai pedis ati. Dia tadi laban kitai kelalu pedis ati, kitai enggai ngampun, kitai agi ka bedendam, kitai enda ulih ngelepaska pengampunan ngagai orang, dia ari ati ti pedis nyadi dendam. Nya reti ku ditu ngadaka dosa, lalu dosa ngadaka. Udah dosa nya chukup tuai, iya ngadaka pemati. Reti nya makin hari hari kitai ti pedis ati, kitai lalu nyimpan dendam, kitai lalu begedi, ngujungka nya ngemansutka ngelep nama tu ti nyungkakka kitai ngereja pengawa kena manah. Lebih agi balas dendam, ngemedis orang nya nyamah. Nya alai ari chemburu. Ulih pedis ati bedendam lalu munuh orang. Tu penguji kedua tu. Enti kitai enda beratika tu dalam pengidup kitai. Nya, enti kitai labuh dalam penguji tu, enggai ngampun, kitai pedis ati enggau orang. Au, kitai enda jampat-jampat ngampun ke orang nya. Dia tadi iya deka meri kitai penusah. Oh, udah atur Petara aku munuh iya. Udah atur Petara aku ngemedis iya. Udah atur Tuhan, udah takdir Tuhan, penguji ti datai ari Tuhan, nya meh alai aku tu munuh iya. Tauka gila baka kitai ke gila indu, gila laki tauka ka butang. Oh, kitai ber, uh, ko kitai nya tadi laban kitai but, nama tu? Oh, cubaan, godaan. Kitai nyalah ke godaan. Kitai nyalah ke Tuhan. Berarti, tang Tuhan ukai meri nuan godaan nya. Ukai Tuhan meri nuan cobaan ti baka nya. Tang ari sitan, tang nuan alah Laban godaan nya, alih laban penguji nya tadi, dia nuan labuh lalu butang. Nya. Laban nuan nitihka pengingin tubuh nuan, nuan nitihka pengingin ati nuan nyentukka nuan labuh. Tang ditu aning nuan nyalahka Tuhan. Penusah ke baka tu ukai datai ari Tuhan. Penguji ke baka tu ukai ari Tuhan menyadi. Nya kebuah anang kitai nyebut oh tu datai ari Tuhan. Tang Tuhan enda nguji nuan enggau penyai. Tuhan enda nguji nuan enggau utai ke baka tu. Tang kitai ti labuh ketegal kitai enda batih ati. Ketegal kitai teparuk. Tegal kitai dikelakal pengingin ati enggau jaku pujuk ari ati kitai, ari orang di dalam kitai, ari runding kitai ti diberi Sitan, ari jaku asut Sitan, kitai labuh dalam penguji. Jadi nya penguji ti kedua. Kesatu tadi penguji ti datai ari luar. Jadi penguji nya tadi enti kitai ngenatka diri, kitai bulih nama pemenang atas penguji nya, kitai deka bulih berekat. Pia mega maya kitai ulih napi penguji ke kedua tu tadi, enti kitai ulih ngalahka pengingin ati kitai nya, kitai ulih ngalahka godaan nya, kitai enda nitihka godaan nya tadi, kitai mega ulih menang atas nya lalu bulih berekat. Tang enti kitai alah, iya ngadaka pemati. Reti nya nuan ngaku deka bedosa. Nuan ngaku enda layak di mata Tuhan, seagi-agi nuan ngaku enda ngesal ati, enda minta ampun ngagai Tuhan. Kitai terus nyimpan dendam dalam ati kitai. Kitai enggai ngampun ke orang. Tang menyadi dalam Tuhan. Sehari tu, awak ke jaku Tuhan tu ngubah kitai. Anang kitai labuh dalam penguji ke baka nya. Nama aja penguji nuan sehari tu? Penguji kesatu, penguji kedua tetap ati kitai. Amin. Lalu baka ni kitai napi penguji tu tadi? Kitai udah nemu dua bengkah penguji tu. Lalu ba kedua tu lalu ba ketiga tu tadi, baka ni kitai napi penguji? Iya kesatu, kena kitai napi penguji tu iya nya ngena penemu ari Tuhan. Ngena penemu ari Tuhan. Enti kitai meda ditu enti ayat kelima, enti kita nadai penemu dalam, nya enti kita nadai penemu dalam reti nya tadi kitai nadai penemu dalam pasal penguji. Penguji kitai nya keni kitai napi penguji nya iya nya enggau penemu dalam. Lalu enti kitai nadai penemu dalam tu tadi nama? Pinta ngagai Allah Taala. Reti nya besampi ngagai Allah Taala. Maya kitai dituntung penguji, penguji ti kesatu, penguji ti kedua, pinta ngagai Tuhan. Bacha jaku Tuhan. Maya kitai bedepan enggau penguji, enda ngira nya penguji kesatu tadi tauka penguji kedua ke datai ari pengingin ati tauka penguji ke datai ari luar. Tang enti kitai nadai penemu dalam, kitai deka labuh dalam penguji. Nya meh alai kena kitai napi penguji dalam pengidup kitai, kena kitai napi mayuh macham penusah pemerinsa, Penguji dalam pengidup kitai besari-sari. Kitai patut begunaka penemu dalam ari Tuhan, hikmat daripada Tuhan. Laban maya kitai bisi hikmat daripada Tuhan, kitai nemu kitai deka kering laban jaku Tuhan. Tuhan madah, Aku enggau kita. Nya hikmat kitai, penemu kitai pasal Tuhan. Tuhan deka nulung aku. Tuhan deka nyaut aku. Lalu maya kitai bisi jaku Tuhan, kitai nemu, oh, jaku Tuhan madah, Apai enda ngampun enti nuan enda ngampun orang besalah ngagai nuan. Nuan bisi penemu dalam nya. Nya alai jaku Tuhan nya penemu dalam ke kitai. Lalu minta awakka Roh Kudus Tuhan madah ngagai kitai. Awakka Roh Kudus dalam kitai madah anu pengawa nuan tu salah. Sanu Enda patut nuan ngereja utai baka tu. Jaku Tuhan enda ngasuh nuan ngereja utai nya. Nah, nya alai kitai patut minta penemu dalam. Pia mega minta pengering datai ari Tuhan. Kena kitai nempuh, kena kitai napi penguji kitai tu. Kitai begunaka penemu dalam. Nya enggau nya kitai patut besampi. Besampi ngagai Tuhan laban orang kedua kitai minta nya tadi nama? Iya enda mansik penyalah kitai. Allah Taala udah ngampunka dosa nuan. Iya enda meda oh anu tu salah udah bedosa ngelaban aku. Iya enda ngingatka penyalah nya oh aku enggai nyaup iya laban iya udah ngereja pengawa butang tu. Tang enti nuan empai ngesal ati, nuan patut ngesal ati dulu. Tang enti nuan udah, Tuhan nadai ngingatka nya agi. Tuhan nadai mansik nya. Maya nuan minta ngagai Tuhan, maya nuan tadi besampi ngagai Tuhan, Tuhan deka meri nuan. Laban Tuhan ditu, Tuhan deka nyaup nuan. Iya deka meri enggau gerah mudah sereta enda mansik penyalah, lalu utai nya deka diberi ngagai kita. Enti kita besampi minta penemu dalam ngagai ari Tuhan, Tuhan deka meri kita penemu dalam nya. Nya alai besampika awakka Tuhan meri kita penemu dalam. Lalu mega bisi utai dipelajarka kitai ditu. Maya kitai dituntung mayuh macham penusah, kitai begunaka penemu dalam. Nya alai kitai patut besampi belama. O Tuhan keni aku ngatur, keni aku mutarka penanggul aku tu, keni aku mutarka masalah aku tu. Nya alai kitai begunaka Tuhan. Nya alai kitai begunaka nama nya tadi penemu dalam ari Tuhan kena kitai nempuh penguji tu. Besampi ngagai Tuhan. Lalu maya kitai besampi ditu dalam ayat ti keenam tang pinta ngena pengarap. Tadi iya ketiga. Ngena penemu dalam ari Tuhan. Kedua, besampi. Baka ni ke kitai bulih tu besampi ngagai. Tuhan. Ketiga, besampi ngena pengarap. Lalu bekeni kitai besampi ngena pengarap kitai besampi. Ukai tak besampi baka kitai ke uh, nama tu mulut kimut-kimut ngapa. Baka ke kitai bejaku nyepu angin aja. Tang, maya kitai besampi, iya begunaka pengarap. Maya nuan makai, nuan begunaka lauk. Maya nuan makai, nuan begunaka sup. Baka nya mega dalam sampi. Sampi begunaka pengarap. Maya kitai minta ngagai Tuhan, kitai begunaka pengarap. Baka kitai minta bantu ari perintah, iya begunaka nama kitai, begunaka gaji, berapa gaji kitai, begunaka detail kitai, numur telefon kitai enggau semua utai ke bukai. Baka nya mega dalam sampi, sampi begunaka pengarap. Nya. Keni kitai numbuhka pengarap kitai ari jaku Tuhan, pulai baru kitai ngagai jaku Tuhan. Pengarap datai ari ti ningaka jaku Tuhan. Nya alai, nalih ke enda, nalih ke enggai ke kitai jaku Tuhan, nalih ke enggai kitai, kitai enda macha Bup Kudus laban nya meh asas, nya meh pelasar pengarap kitai orang Kristian. Laban nya ke tiang kitai. Uji kitai ngaga rumah enti tiang kitai enda tegut. Enti empalang tanah kitai enda kuat, rumah kitai deka beguyap. Enti tiang enda dalam tama ke tanah, rumah kitai deka beguyap. Baka nya mega pengarap kitai. Enti pengarap kitai, pengidup kitai orang Kristian enda didudukka kitai ba pelasar ti tegap, Ba sempalang ti tegap, ba tanah ti tegap, tiang ti tegap, pengarap kitai deka labuh. Ditu iya madah, pinta enggau pengarap, enggau ati ti enda kakang dalam ayat keenam. Laban orang ke kakang ati nya, enda kakang ati, enda nama tu besampi ngena pengarap laban orang ke kakang ati nya disemaka James baka tu, orang nya baka gelumbang ti di tasik ti dipuput lalu dikebuka ribut. Reti nya pengidup iya deka baka gelumbang. Orang nya baka gelumbang reti nya enda stabil. Sekejap arap, sekejap arap, sekejap begunaka Tuhan. Tang maya begunaka Tuhan ngiga ga dukun, ngiga ga manang, begunaka tu, berubat kin kia. Pengarap ti baka nya Tuhan enggai ke pengarap ke baka nya. Nya ukai pengarap. Tang ati ti kakang. Nyadi maya kitai besampi enggau ati ti baka tu, enggau gaya pengidup ti baka tu, sampi kitai enda didinga Tuhan. Sampi kitai enda disaut Tuhan laban Tuhan begunaka pengarap, ukai ati ti kakang. Au, enggai ke kitai nyu baka gelumbang. Pengidup kitai terabul. Kadang ngarap, kadang enda, kadang ka semayang, kadang enggai. Kadang kitai deka nitihka Tuhan, kadang kitai enggai nitihka Tuhan. Jadi pengidup ti baka nya ku iya, ti dipuput lalu dikepuka ribut. Orang nya deka lenyau. Reti nya lenyau dalam pengarap. Orang nya deka nikal dalam pengarap iya. Enda mansang ke mua tang dikebuka ribut. Reti nya tesat, jauh ari Tuhan. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus. Maya kitai besampi, maya kitai besampi ke penusah kitai, maya kitai besampi ke penanggul pemerinsa kitai, kitai patut ngembuan pengarap. Amin. Ayat kelapan, laban iya ti ati 23. Nah, laban iya ti ati 23 enda tetap dalam semua utai dikereja iya. Orang nya deka enda tetap. Iya enda iya enda meda pengawa Tuhan. Iya enda meda pengawa nyelai Tuhan enti iya enda tetap ati. Nya alai anang kitai kakang tang besampi ngena pengarap. Au. Kitai udah nemu kesatu nya tadi penguji ti datai ari luar, kedua penguji ti datai ari pengingin tubuh kitai, ketiga baka ni kitai napi iya nya enggau nama nya enggau penemu dalam ari Tuhan. Pia mega besampi ngena pengarap. Anang kakang nyadi. Anang ati dua ati tiga. Tang terus arap ke Tuhan siko aja. Kesetiaan kitai siti aja. Kitai patut taluk ngagai Tuhan. Anang sehari tu kitai arap ke Tuhan, lusa kitai enda arap ke Tuhan. Taun tu kitai besembiang, taun nyin ila kitai badu besembiang. Enda. Nyadi keempat, orang ke tan lebuh diuji. Ngagai nuan ke tan lebuh penguji datai. Nuan ti tan, nuan ti tetap ati, nuan ti terus setia, nuan ti enda kakang, nuan ti enda labuh dalam penguji, nuan ti besabar, nuan ti liat ati nempuh pemerinsa penguji dalam pengidup nuan, nuan deka bulih berekat. Nya alai, baka ke pagi tu kitai tajuk kitai ko ba aku iya nya bulih berekat dalam penguji. Nyadi orang ke tan, orang ke ulih nempuh penguji tu, orang ke enda alah laban penguji, orang ti menang dalam penguji, orang nya deka nerima mahkota pengidup. Ayat ke-12, deka nerima mahkota pengidup ti udah disemaya ke Tuhan. Mahkota diberi Tuhan ngagai nuan. Reti nya tadi bisi upah nuan di serega, bisi perais, bisi rediah deh diberi disediaka Tuhan enti nuan enda mantul dalam pengarap nuan. Lebuh penguji datai nuntung nuan, lebuh penusah datai, lebuh covid 19 tu datai ngagai menua kitai. Au. Lebih nama tu penusah, masalah keluarga, masalah orang bukai ke datai nuntung kitai. Tang enti kitai terus arap, terus bertan, terus tekun, kitai deka nerima upah iya nya nerima makota pengidup ti di serega. Amin. Kitai deka bulih pengidup ti meruan. Amin. Iya ke disemaya ke Tuhan ngagai kitai. Datai kitai din ila anu nuan udah taluk, nuan udah setia, aku meri nuan makota pengidup. Berunding kitai. Oh enti aku datai ba mua Tuhan, aku meri nuan makota pengidup laban nuan tan ati enda laban nuan terus arap aku meri nuan makota pengidup. Bayangkan uji kitai imagine nyadi. Au Tuhan meri kitai baka nya. Tu utai semaya Tuhan ngagai kitai. Nya alai anang enda tan kitai. Kering ke pengarap kitai, besampi kitai. Nya alai jaku Tuhan nyebut ngagai kitai dalam sampi Apai kami di serega, kudus meh nama nuan. Ba pengujung iya nama? Anang mai kami ngagai penguji, tang lepaska kami ari penyai. Reti nya anang mai kami ngagai penguji, anang mai kami ngagai penguji ti ngasuh kami labuh. Reti nya tadi kitai besampi minta Tuhan nulung kitai, minta Tuhan nyaup kitai dalam penguji kitai. Lalu lepaska kami ari penyai. Reti nya kitai patut negapka ati kitai, besampi minta Tuhan, penemu Tuhan, awakka penemu Tuhan dalam kitai, lalu kitai tadi ulih nujah penguji tu enggau penemu dalam ari Tuhan, ukai enggau penemu kitai, ukai enggau pengering kitai, ukai enggau pengelandik kitai, tang enggau penemu ti datai ari Tuhan. Penemu dalam ari Tuhan. Nya alai tadi kitai patut besampi awakka kitai bulih berekat dalam pengidup kitai. Lalu kedua, kitai deka nyadi pemadu badas, reti nya menjadi sempurna. Nah, taja pen kitai mensia enda ulih nyadi te sempurna, tang jaku Tuhan nyebut iya sempurna di mata Tuhan. Maya nuan tan dalam penguji, nuan dipeda Tuhan sempurna. Nya reti iya, taja pen mensia oh iya enda sempurna, agi ngereja penyalah, Agi bisi dosa. Oh nama sanu nya semayang agi ke baka nya. Tang menyadi. Tuhan maya iya meda nuan tan dalam penguji. Lebuh nuan enda labuh dalam penguji pengingin nuan. Tuhan madah nuan pemadu badas. Nyadi ukai semina upah di serega. Pia mega upah di dunya tu mega diterima kitai. Lalu ke tiga upah nya tadi orang. Nyadi orang besai tuai dalam pengarap. Ukai nyadi anak-anak, agi anak mit. Agi nyadi bai, anak baru ada. Aban taja pen kitai orang Kristian udah sepuluh 20 taun tang bisi orang Kristian ti agi mit, ti agi nyusu, ti empai makai asi, reti nya empai macha Bup Kudus, reti nya empai tuai dalam pengarap iya. Tang lebuh penguji tu datai dalam pengidup kitai, enti kitai tan, enti kitai. Nempuh tu enggau penemu dalam ari Tuhan. Nempuh tu enggau pengering ari Tuhan. Kitai deka mendapat kedewasaan. We will be mature in our faith. Reti nya tadi matang di dalam iman. Laban Tuhan begunaka orang ti besai tuai dalam pengarap. Orang ti matang, ukai orang ti mit. Uji kita enti kita deka milih laki, bini kita, kita begiga orang ke matang tauka enda? Nah, baka nya mega Tuhan Tuhan ngiga orang ke besai tuai dalam pengarap. Engka nuan lama udah nyadi orang Kristian, tang orang ke baru ari nuan udah mansang besai, udah tuai agi ari nuan dalam pengarap. Taja pen umur kitai engka 60 taun, tang pengarap kitai agi setaun dua tiga taun. Ulih nyadi menyadi. Au, tang enti kitai napi penguji kitai, tan dalam penguji, kitai deka nyadi besai tuai. Lalu keempat, nadai kurang utai. Nya, nadai kurang utai. Enti kitai dalam Tuhan. Enti kitai napi penguji tu tadi, kitai menang atas penguji, kitai deka nadai pengurang. Ukai reti nya kaya duit ringgit. Ukai semina berekat kaya duit ringgit. Tang berekat ditu inya tadi. Nuan sempurna di mata Tuhan, nuan nerima mahkota pengidup, nuan dipebasa. Ku orang, orang ti begulai enggau nuan, nuan ulih nyadi berekat ngagai orang. Nuan ulih mai orang ngagai Tuhan. Nya berekat sebenarnya dalam pengidup kitai. Anang kitai merening berekat tu tadi ari duit ringgit, ari pengaya. Nama guna nuan kaya enti nuan nadai Tuhan? Nama guna nuan mayuh duit enti nuan enda nama tu enda nerima mahkota pengidup. Tang menyadi aku madah ngagai kitai pagi tu, awakka kitai mansang besai tuah, awakka kitai nadai kurang utai. Reti nya dalam semengat kitai nadai kurang utai, dalam segi tubuh kitai nadai kurang utai. Tau reti nya. Taja pun orang nya engka senang tang iya nadai pengelantang. Tang nuan enggau aku. Orang merinsa, orang nama tu, orang napi pemedis, napi penusah tang nuan enggau aku agi beretan. Nuan enggau aku agi ulih bediri dalam pengidup. Orang meda, ai nyelai anu nya, dia orang deka meda Tuhan. Nuan nyadika perengka Tuhan, nuan nyadika saksi Tuhan. Nya alai tadi mayuh orang kena tan laban penguji, orang nya lenyau. Mayuh orang enda tan laban penguji, orang nya lari. Orang mayuh enda tan ari penguji, ninggalka Tuhan. Enda tan laban penguji, ngereja dosa, nyentuk ke munuh diri, nyentuk ke ngirup rachun, nyentuk ke munuh orang, nyentuk ke pengidup iya dibasau ngapa. Tang menyadi dalam Tuhan pagi tu, nama aja pemerinsa kitai, kitai, nama aja penguji kitai, penguji kesatu, penguji kedua tadi, awakka kitai terus arapka Tuhan. Awakka kitai terus besampi ngagai Tuhan. Amin. Orang Kristian patut gaga dalam napi penguji, ukai gaga tegal bisi penguji. Aram meh kitai menyadi sama gaga dalam penguji, dalam pemerinsa kitai, dalam penusah kitai, dalam penyakit kitai. Amin. Laban kitai bisi pengarap. Laban kitai bisi pengadang. Laban kitai bisi Jesus Kristus. Besampi meh ngagai Jesus, awak Iya meri penemu ngagai kitai. Anang kakang ati lalu anang meh ati kitai dua. Ati dua ati tiga. Tang arap ke Tuhan siku aja. Betuai ke Tuhan siku aja. Lebuh kitai diuji enggau mayuh macham utai enggau macham penyai, arap kitai ngelaban nya ngelaban pengingin ati, ngelaban pengingin tubuh kitai enggau sampi kitai, enggau penemu dalam ari Tuhan, enggau jaku Tuhan. Nya alai menyadi, bulih berekat dalam penguji. Nya alai ngambika kitai bulih berekat dalam penguji tu menyadi menyadi dalam Tuhan. Kereja meh baka ti dipadahka James ti ngajar kitai. Nya alai orang maya nya sida iya diperinsa. Orang maya nya orang ti arap ke terubah iya sida iya mati, sida iya dibunuh, sida iya digantung orang, ti ti nama dipumpung pala. Tang nama kebuah sida iya terus arap taja pen nyawa sida iya di ujung tanduk? Laban Tuhan. Laban sida iya kering. Laban nama kuah nya meh tadi. Laban sida iya gaga ati dalam pemerinsa. Sida iya betuai ke Tuhan. Sida iya besampi ngagai Tuhan. Nya alai pia mega kitai ti nerima mayuh macham penguji ke sehari tu. Pengidup ti dituntung mayuh macham penguji. Aram kitai terus arap ke Tuhan. Aram kitai terus awak kitai merening penguji tu iya nya sebagai satu berekat. Sebagai satu kebahagian, siti pengaga. Anang merening iya sebagai satu kutukan. Anang merening iya sebagai satu sumpahan. Anang merening iya, oh tu ti pengawa jai, oh penguji tu ti enda manah, utai ti mediska aku. Tang menyadi, amat kitai berasai pedis. Tang enti kitai ulih di atas penguji kitai, kitai ulih menang atas penguji kitai, kitai deka bulih berkat. Ukai mega ukai mina di serega tang mega maya kitai idup di dunya tu. Aram kitai besampi. Haleluya. Apai kami di serega, terima kasih ke jaku nuan lalu kami besampi pagi tu. Awakka semua kami kering dalam napi semua penguji tu. Tuhan kami minta penemu dalam ti datai ari nuan. Awakka kami ulih nempuh bejalai dalam pengidup ti penuh enggau penusah, pemerinsa, pedis, penyakit kami. Tuhan, kami besampi. Awakka utai nya, Tuhan, enda ngeruntun pengarap kami. Awakka utai nya, Tuhan, enda nyegang pengarap kami, tang utai nya nyungkakka pengarap kami kering agi, nyungkakka pengarap kami ngasuh lebih kering agi. Nya alai Tuhan kami besampi nyerahka nama aja penusah kami ke pagi tu, nama aja penanggul kami, penguji ti bisi di dalam ati kami. Awakka Nuan meri kami Tuhan pengering penemu dalam dalam nempuh semua utai nya Tuhan. Enti kami bisi pengingin ati kena manah Tuhan kami besampi awakka jaku Nuan Tuhan meransang kami, ngubah kami, awakka kami ulih Lari awakka kami ulih ngalahka pengingin ati nya Tuhan Jesus. Kami besampi nyerahka semua nya. Awakka utai nya Tuhan enda ngenusah ngachau pengidup kami. Tang utai nya, penguji nya Tuhan deka meri kami lebih agi deka ngindang tinggi dalam pengarap kami nitihka Nuan. Awakka kami lebih semak agi enggau Nuan Tuhan maya penguji datai dalam pengidup kami. Awakka kami ngiga Nuan selalu. Awakka kami. deka datai ngagai Nuan belama. Amin. Terima kasih Tuhan kami nyerahka semua tu ngagai jari Nuan dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus dalam nama Tuhan Jesus ti pengelepas pengibun kami. Kami udah besampi semua kitai nyebut Amin. Tuhan berekatka kita menyadi. Au puji Tuhan. Shalom.